Salam sejahtera koresponden TVS kami bawakan kepada anda. Saya Jessica Chung dan koresponden dari luar negara yang akan membawakan laporan kepada anda. Baik, perkongsian minggu ini kita akan berkongsi mengenai prosedur pengurusan mayat mangsa COVID-19 sebelum ia dihantar keluar dari Singapura. Dan kita akan bersama dengan Puan Masita, koresponden dari Singapura untuk penjelasan lanjut. Baiklah, um, sebelum itu, Singapura sedang menghadapi gelombang baru jangkitan COVID-19 bermula sejak akhir Ogos lalu dan telah melaporkan lebih 200,000 jumlah kes positif setakat ini dan pada tempoh sama juga, ia telah mencatat lebih 400 korban COVID-19. Jadi, rakyat Malaysia juga adalah antara korban akibat komplikasi jangkitan COVID-19 di Singapura. Sebelum itu, kita ingin tahu apakah prosedur pengurusan jenazah melibatkan warga asing di Republik itu? Dan jika ingin dibawa pulang ke negara asal di tengah-tengah sekatan perjalanan rentas sempadan, Puan Masita, di Talian mungkin boleh terangkan terperinci lagi, Puan Masita. Ya, terima kasih, Jessica. Um, Singapura ada menetapkan beberapa prosedur secara umum bagi membolehkan mayat uh, jenazah warga asing yang meninggal dunia akibat COVID-19 di sini dibawa pulang termasuk untuk rakyat Malaysia yang tinggal di di sinilah untuk pengetahuan terdapat kira-kira 100 ribu rakyat Malaysia yang memilih yang sebelum ini berulang-alik dari Johor memilih untuk tinggal sementara di sini sepanjang sekatan perjalanan rentas sempadan ya menurut agensi alam sekitar kebangsaan atau ringkasnya NEA ahli keluarga atau waris dinasihati untuk melakukan upacara pembakaran mayat sebelum membawa pulang abu mayat kembali ke negara asal masing-masing. Tiada permit uh, khas diperlukan untuk membawa pulang abu mayat tersebut. Uh, ini menurut uh, jurucakap agensi itulah ketika dihubungi. Um, ini uh, agensi berkenaan dihubungi selepas seorang lelaki Malaysia uh, adalah antara 16 uh, korban terbaru akibat komplikasi jangkitan COVID-19 di sini pada 21 Oktober lalu. Uh, bagi prosedur membawa pulang jenazah keluar dari Singapura pula NEA menegaskan uh, permit keranda ekspor yang dikeluarkan oleh pejabat kesihatan pelabuhannya perlu diperoleh. Waris juga perlu mengemukakan kelulusan daripada negara yang bakal menerima jenazah itu. Uh, NEA juga uh, NEA merupakan badan berkanun yang ditubuhkan di bawah Kementerian Alam Sekitar dan Kelastrian uh, Singapura. Uh, ia juga menjelaskan proses proses mengawet jenazah bagi korban jangkitan COVID-19 tidak dibenarkan. Sehubungan itu, waris perlu menggunakan keedah lain untuk pemeliharaan yang diluluskan oleh negara penerima serta syarikat penerbangan atau pengangkutan. Untuk pengetahuan juga, NA adalah agensi yang menyediakan khidmat pembakaran mayat, pengkebumian rumah pengkebumian, rumah penyimpanan abu mayat, serta turut memberikan khidmat menabur abu mayat di Republik ini. Ya, Jessica? Hmm. Ya, dan uh, difahamkan terdapat syarikat pengurusan jenazah yang mempunyai pengalaman menguruskan melibatkan korban COVID-19. Uh, boleh kongsikan pengalaman mereka, Puan Masita? Uh, ya, um, saya ada hubungi dua uh, syarikat yang menawarkan perkhidmatan sama. sama. Uh, satunya uh, Jasa Budi Muslim Casket and Marble Contractor. Pengurusnya Puan Jamila berkata proses pengebumian bagi jenazah Islam yang meninggal dunia akibat COVID-19 adalah lebih mahal dan kos menjadi lebih tinggi buat warga asing. Bila berkata kos untuk pengkebumian mangsa COVID-19 adalah antara 2000 hingga 5000 Singapura dolar bergantung kepada jumlah tenaga kerja yang diperlukan berbanding jenazah akibat kematian biasa antara 1500 hingga 1600 Singapura Singapura dolar. Saya juga turut menghubungi satu lagi syarikat perkhidmatan pengkebumian The Life Celebrant pengarahnya Danny Wong berkata syarikatnya menguruskan beberapa kes COVID-19 sejak beberapa bulan yang lalu tapi tidak pernah terbabit dalam penghantaran pulang jenazah keluar ke, jenazah ke negara lain. Wong mengakui protokol pengurusan ketika ini tidak membenarkan proses pengawitan melibatkan korban COVID-19. Semua itu beliau juga ingin tahulah proses selanjutnya pengurusan mayat jenazah mangsa COVID COVID-19 ini sebelum ia dihantar keluar dari uh, Singapura. Uh, rasanya mm -hmm. itu saja perkongsian saya minggu ini, Jessica. Sekian saja perkongsian dari Puan Masita, Korresponden dari Singapura. Kita kembali selepas ini. Baik, kembali lagi kita dalam koresponden TVS dan koresponden dari Indonesia, Nana yang akan membawakan laporan dari sana. Dan antara yang menarik perhatian adalah mengenai pidato Presiden Joko Widodo atau Jokowi yang dilihat hanya membahaskan tentang pencapaian lama perubahan iklim dunia di Konferensi Tingkat Tinggi KTT, Perubahan Iklim PBB COP26 di Glasgow dan juga ah uh, danah sebagai uh, negara yang berstatus sebagai negara pemilik hutan tropika di dunia banyak pihak berharap agar Indonesia lebih lantang dan tegas dalam bersuara di forum tersebut namun Jokowi dilihat lebih memfokuskan tentang pencapaian nama telah turut menjadi isu di sini adalah pemerintah uh, dikatakan uh, telah uh, dikatakan telah melewatkan sejumlah isu hal yang besar jadi Nana boleh kongsikan bagaimana fokus komitmen pemerintahan Indonesia dalam mengurangi emisi karbon dunia yang disampaikan dalam pidatonya Nana silakan Baik Jessica terima kasih betul sekali pada konferensi tingkat tinggi atau KTT perubahan iklim PBB di Glasgow Jokowi dalam pidatonya memang menegaskan bahwa Indonesia berkomitmen untuk ikut menangani ataupun mengurangi perubahan iklim dengan beberapa cara. Namun di dalam penjelasannya Jokowi mengatakan bahwa laju deforestasi turun signifikan dan terendah dalam 20 tahun terakhir, bahkan kebakaran hutan juga diklaim turun 83 persen di tahun 2020. Selanjutnya di acara KTT Perubahan Iklim tahun 2021 ini, pada dua hari yang lalu, Jokowi juga memaparkan rencana-rencana dan perkembangan yang telah dilakukan Indonesia untuk menjadi negara yang lebih ramah lingkungan. Di antaranya, ada rencana untuk pembangunan ekosistem mobil listrik, kemudian pembangunan pembangkit listrik tenaga surya terbesar di Asia Tenggara, yang saat ini prosesnya masih terus digodok dan akan menjadi pembangkit listrik tenaga surya terbesar di Asia Tenggara. Namun, meskipun demikian, Jokowi juga menilai rencana-rencana yang begitu besar tersebut membutuhkan banyak biaya, sehingga uh, Indonesia meminta dukungan dan kontribusi dari negara-negara maju untuk memobilisasi rencana-rencana pembiayaan iklim dan pembiayaan inovatif, serta uh, pembiayaan campuran obligasi hijau serta suku hijau. Mm -hmm. Dan Nana, kita tahu bahwa uh, pidato Jokowi menerima kritikan, namun mungkin boleh diterangkan secara terperinci lagi bagaimana. Tenggapan para aktivis lingkungan di Indonesia mengenai komitmen Indonesia di COP26 tersebut, Nana? Ya, betul Jessica. Uh, jadi uh, banyak sekali Jokowi dalam pidatonya memaparkan janji-janji ataupun pencapaian-pencapaian uh, lama sehingga banyak sekali aktivis lingkungan hidup seperti Walhi dan Greenpeace Indonesia yang mengkritik uh, fokus pemerintah Indonesia di tahun 2020 1 dan 2022 ini yang disampaikan di KTT Perubahan Iklim menjadi semacam tidak ada langkah maju dari Wahana Lingkungan Hidup mengatakan bahwa ada sejumlah isu krusial yang seharusnya diangkat dan diberikan penguatan komitmen untuk pengurangan emisi karbon, misalnya transisi menuju energi baru terbarukan dari energi fosil. Uh, jadi uh, banyak sekali di Indonesia menggunakan energi fosil di uh, PLTU atau PLN yang menggunakan batu bara, sehingga banyak menimbulkan limbah seperti fly ash dan bottom ash yang menimbulkan kerusakan lingkungan dan juga uh, dampak kesehatan bagi warga yang tinggal di sekitar PLTU. Namun uh, pada tahun 2020 justru uh, Presiden Joko Widodo menghilangkan. B3 sebagai kategori limbah beracun, sehingga nantinya banyak sekali PLN atau PLTU yang terus-menerus menggunakan batu bara karena limbahnya dianggap tidak berbahaya oleh pemerintah Indonesia. Mm -hmm. Dan kalau dilihat kebakaran hutan yang berlaku di Indonesia pasti akan memberi kesan bagi jiran negara jiran seperti Malaysia dan bagaimana pula mengenai fakta deforestasi dan kebakaran hutan yang masih menjadi masalah di Indonesia Nana. Baik, Jessica. Betul sekali, kita tahu bahwa Indonesia sangat berdekatan dengan Malaysia, dan di Kalimantan Barat, di Indonesia, itu banyak sekali isu-isu deforestasi dan juga kebakaran hutan, di mana warga Sarawak dan juga Sabah juga merasakan dampaknya. Betul, ketika ada kebakaran hutan, asap yang sampai masuk ke Malaysia menimbulkan kerusakan lingkungan dan juga dampak kesehatan bagi warga Malaysia. Hal ini seharusnya menjadi komitmen dari pemerintah Indonesia juga untuk mengurangi atau menghentikan deforestasi sehingga kebakaran hutan bisa dikurangi. Kebakaran hutan yang masih terjadi di daerah Kalimantan di mana ini adalah perbatasan dengan semenanjung Malaysia, kemudian Sarawak, kemudian kota-kota yang ada di dekat Kalimantan Barat itu menimbulkan persoalan yang terus-menerus terjadi yang tidak tidak ada solusinya hingga saat ini, padahal komitmen tersebut sudah ada di konferensi perubahan iklim di tahun-tahun yang lalu. Jessica. Mm -hmm. Ya, Nana, menarik sekali perkongsian info dan analisis dari Indonesia mengenai perubahan iklim 2021. Dan krisis perubahan iklim kini telah menjadi perhatian dunia. Semoga Indonesia juga boleh mengatasi masalah perubahan iklim. Semoga sehat selalu Nana dan sahabat yang berada di Indonesia. Terima kasih, Nana. Kita jumpa di lain hari, Nana. Koresponden TBS, ya, koresponden yeah. TBS, jaga diri Malaysia. Baiklah semua koresponden TBS berakhir di sini. Kita jumpa di lain hari. Jangan lupa jaga diri Malaysia.